Pirti mane nogo tanya fai mane. Belai no hambai sini koktuma tumnai no kini sing o jaga o jawabo asigat assembly ni bisingo kelayo sing tini o jaga o TISF ni je sini school level committee ro sini koksa panda tunai kini pemani koktuma man ka o jaga fainai bon ni no kungo belai no o jarabo isa sa financial crisis de khata koron ro paiman je ngai tong mani class 7 na class 7 pori tongo to finance sing abani boyne sing o jaga meeting pa sini koksa panda paimani yagulo sing o jaga khata kolom sing sini je chuktui sing bakha dong sing borno sing je boroni ngosak sing ngorani nei haipano sini yaksu gyaba sing je sini yaksu sak sing aro teni pongno pairi pija to paimani yagulo sing oro tebo mane khasa jagnai bakha yokjanai painu paja je bini kukui lesson deborma bini ama sawo jeo bini kukui lesson deborma ni bohok tamung tong bo sasungma yan sawo haipano matai atai ro narika doktor telangkha potre pot matai ro narika matai rika ni sawo potre pot klai ni ga haipano tabo ek bosor hai bisa hai ni tongha haipano kuno je matai ro ge mani je doktor telangman kuno slai je ya ang sabai tang nai ba ma ga kara khai dong tamo bemar to saini to kara khai dong na chung abono tini ko oro fainai TISF ni hote ono sing khata subai ambai kala gare Nen chune mo. TISF ni kontra bisa level